Tulai hi Christmas boruak, kum thar boruak si, zozo khal mai sungten, mai innsang te ah Christmas le kum thar hman hi kan duh cio. I cuni thawn pehpar aw in khualtlawng sukso hrangah hin kan Kalaymyo i a ummi kan Laimi siseh, a dang dang i a ummi pawl tla siseh, miphun le biaknak thleidannak a um loin feh duhnak khua kan feh thei a si i, kanmah zung, Myone Siman Khan Khoi Hmuh Committee zungah hin, ziang kan ti ding, lethmat lak thei a si. Zohman kham a um lo. Sihmanhsehla, a lut lam hi cu kan kham nasa. Ziang ruangah ti le, midam an si le an si lo ti hi fiangten kan thei thei lo ruangah a lut lam hi cu tamzet in kan kham. Cun sihmanhsehla, chunchiat a nei in cu mina midam lo ti vek, Laitlang lam ihsin Kalaymyo rak pan ti vek pawl tla cu lut kan awi thotho. Himi hi na lut thei lo rori, na suak thei lo rori tinak a um lo. Sihmanhsehla hinah khuasung i a ummi pawl sawn hi vengkhat sungah maw, vengkhat le vengkhat man lut le suak timi hi a ngah lo. Bazar duh i suak theih si le cu, yatkuat ukchuk yi hmu zung ihsin minung pakhat ah kat pakhat, innsang pakhat ah kat pakhat an pek i, cumi thawn lawng zinglam nai 6 in 12 tiang suak theih a si. Vengkhat le vengkhat hman kha lenawk theih a si lo. Cun tui kan ti vekin, hinain a suaknak lam kha cu kanmah Myone Siman Khan Khoi Yi Committee zung i, ziang kan ti ding, thokhansa thawn kha vak suak a theih ko ti kha ka lo theiter duh. Mah le innsang ciar ah Christmas cun Christmas hinah i Kalaymyo hrimhrim ah cun Christmas a cu ti hrimhrim kha in siang lo. Cozah in siang lo i kan zate kan theih vekin, amah Christmas ni 24 ni tiang, atu December ni 24 ni tiang kha himi detan mek a si. Ni 25 ni sawn ah khan akasa le Chiang Mai le akasa wunci ṭhana i in hun cia vekin ni 25 ni ah khan minung kan tat in khati tuah ding sawn kha a si ti tla kha malte ka lo theiter duh hai, tampi ka lungawi.